Уӕвгӕ адӕймаг йӕ куыст куы уарза, уӕд ын бирӕ ӕнтысы. Абон цы кӕсаджы хӕдзарадимӕ базонгӕ уыдзыстут, уый тыххӕй фыццаг хатт нӕ фехъусдзыстут. Балер кӕсаг чи уарзы, уый Хъахъхъӕдуры хӕдзарадмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныууад, ӕвӕццӕгӕн. Суанг ма Уӕрӕсейӕ дӕр суайынц ацы хӕрзхъӕд кӕсаг балхӕнынмӕ. Йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй йӕ кадджын кӕны иннӕ кӕсӕгты хсӕн. Уӕдӕ та нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр базыдта, куыд равзӕры францусаг кӕсаг ирон зӕххыл ӕмӕ куыд рӕзы нӕ республикӕйы ацы къабаз. Балер кӕсаг кӕй хонынц, зӕгъгӕ, уый бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы. Иутӕ йӕ хӕрынмӕ ӕлхӕнынц, иннӕтӕ та сӕ хӕдзарон гыццыл цадӕн аивдзинады тыххӕй. Кӕсаджы ацы хуызӕн адӕм аргъ кӕнынц. Хъахъхъӕдуры кӕсаджы хӕдзарад Сельхозпродукт кусы 2007 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сын абонмӕ бирӕ цыдӕртӕ бантыст. Фӕллойуарзӕг къорд сӕ дӕсныйад уарзынц. Абоны бонмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ сӕйрагдӕр ӕнтыстдзинад уый у, ӕмӕ нӕ бон сси нӕ фӕцудын. Бирӕ хӕдзарӕдтӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц, цы хъалон фидӕм, уыдоныл никуы байрӕджы кӕнӕм. Сӕрыстыр та уымӕй стӕм, ӕмӕ нӕ Ирыстонӕн нӕ бон алкӕддӕр у экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг кӕсаг бахӕрын. Адӕм сӕ куыстӕй разы сты, архайынц французаг балер кӕсаджы нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл, еугӕфӕй къуыртт схъомыл кӕныныл дӕр сӕхӕдӕг архайынц, ӕмӕ сын уый хорз уайы. Базаргӕнджытӕ сӕхӕдӕг цӕуынц ацы кӕсаг ӕлхӕнынмӕ. Нӕхи фӕлхасгӕнджытӕй фӕстӕмӕ ма ацы диссаджы кӕсаг балхӕнынмӕ ссӕуынц Кӕсӕг-Балхъарӕй, Краснодарӕй, Стъараполӕй ӕмӕ Мӕскуыйы областтӕй. Уӕй сӕ кӕнӕм, нӕ продукци нӕ бон у фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕм дӕр ласын, фӕлӕ сӕ уырдӕм хъӕуы стыр бӕрцытӕй ласын. Мах та кусӕм нӕхи фӕрӕзтӕй. Нӕ хӕдзары хъомыс у 100 тоннӕ иу азмӕ, фӕлӕ уыйбӕрц агъай нӕ уӕй кӕнӕм. Виктория ацы куыстӕй райгонд у, фӕнды йӕ рапарахат кӕнын. Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕт уавӕртӕ ацы куыст размӕ ракӕнынӕн, зӕгъы сылгоймаг. Кусын кӕй нӕ фӕнды, уый сӕдӕфсоны дӕр ссардзӕн, уӕддӕр йӕ къух доны нӕ атулдзӕн. Ӕрдз нын йӕхӕдӕг бахай кодта ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй ацы куыстыл хӕст уӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз хъомыс у. Уӕдӕ ног кусӕн бынӕттӕ саразын дӕр цастӕ у. Ис дзы хидарӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр пайда хӕссӕн. Куыст нӕй зӕгъгӕ дзурын та магусайӕн уадзӕм. Викторияйы ма фӕнды, цӕмӕй сӕм паддзахад бӕстондӕр ӕркӕса, кусынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.